Azul fell-awen ihi tikkelt nniḍen, nuɣal-d ɣur-wen ar tedwilt-nwen Ddunit d afares, tis snat i wass-agi n lǧemɛa, 10 di avril 2015. Srid syagi si Berbère Télévision, ttmenniɣ ihi ad tesɛeddim yid-neɣ lewqat i d igerrzen, ad necreḥ, ad nqeṣṣer, ad neḍs i meṛṛa si tura alamma d taggara n tedwilt-agi akked inebgi-nneɣ, Mass Ɣezli, i yellan yid-neɣ ass-agi-nni. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tikkelt-nniḍen a Mass Ɣezli, azul fell-ak, anṣuf yes-k. Azul fell-ak a Ṛedwan, tikkelt tis snat. Azul tikkelt nniḍen, azul akk wid d-ittwalin, ttmenniɣ ihi am akka t-id-nniɣ, ad tesɛeddim yid-neɣ lewqat i d igerrzen, akk ladɣa d uḍebsi-agi-ines i ɣ-d-yewwi d tezlatin akk i yellan daxel-is, imi ara d-nsel akk cwiṭ cwiṭ un extrait, u ladɣa ad d-nsel i tlata n tezlatin ara ɣ-d-yecnu dagini, ladɣa snat ad t-id-yecnu, yiwet d leklip, bla ccek ad yili tmeɣra i lmend-nwen, i kunwi meṛṛa i iḥemmlen tadwilt-nneɣ Ddunit d afares. Nniɣ-d ass-agi-nni n lǧemɛa, bla ccek, si lwikand dinna ɣur-wen i tmurt n Lezzayer, diɣen akin di tama n Kanada akked tmurt n Fransa neɣ di l'Europe diɣen akin, azekka d lwikand, donc lɣaci akk ad ten-tafeḍ ferḥen, zhan, nnecraḥen ass n lǧemɛa tameddit. Neɣ ala, Mass Ɣezli? Akka, akka. Généralement, ticki ad d-yaweḍ akken yejmeɛ, ɣaci akk ad ten-tafeḍ nnecraḥen. Aṭas i ɣ-d-iwalin ahat ass-agi. Ncallah ad d-nas fessusit fell-asen. Ncallah. Normalement, en tout cas, ḥemmlen aṭas tadwilt-agi. Ilaq ad farsen daɣen, on sait jamais. Ilaq ad farsen, surtout daɣen ddunit, tadwilt-agi. Tanemmirt tameqqrant. Alors, Mass Ɣezli, keččini ad t-id-smektiɣ, keččini n At Yanni, Micli, Igawawen. Akka, d Igawawen, ṣṣeḥ d Igawawen, n At Yanni. D'ailleurs, nesɛa un groupe des années 80, nsemma-yas le groupe Igawawen. Igawawen, ladɣa keččini tebdiḍ ccna. Taɣect-agi kan, Ruḥ a mmi ruḥ, nexdem-itt en 86. Ruḥ a mmi ruḥ, ad d-iniɣ kan d tizlit, ad d-nsel ticki. D'ailleurs, ɛawdeɣ-as di CD-agi kan. Nexdem-itt en 86. Et tarbaɛt-agi kan, nsemma-yas Igawawen. Igawawen. Tsemmam-as Igawawen, justement, ɣef Igawawen, ɣef lɛerc-agi akk Igawawen. Ɣef lǧiha-nni-nneɣ, At Yanni, Micli, voilà. Teẓriḍ ansi d-yekka wawal-agi Igawawen, ayɣer i qqaren Igawawen? Igawawen, normalement, Igawawen, parce que c'est Awa. Ig, Awa. D arraw n Awa. Normalement, d annect-agi kan. D acu-t Awa-ya? Awa d yiwen, d lɛebd, ahat i d-iɛeddan dinna, di temnaḍt-nni, uɣalen semman-as Igawawen. En plus, Igawawen-agi kan, d yiwen kan, yiwet n temnaḍt kan waqila di Micli, akked At Yanni, mačči d ayagi kan. En tout cas, lɛerc-agi akk n Micli qqaren-as Igawawen, ma ad tt-id-tebduḍ akken deg At Yillilten, Iferḥunen, Micli, At Bu Yusef, Aqbil, At Yanni. At Yanni, voilà. Ma d At Yeḥya, Igawawen akk. D'ailleurs, ma d-neddem akkagi. D arraw, d arraw. Eh, voilà. Awawen. D arraw n Awa. Awa. Donc, justement, ɣef annect-agi-nni, nniɣ-d igad-agi akk izedɣen di Bgayet, deg Uqbu, mi ara d-jbun akkagi, ad ruḥen ar tama-agi akk n Micli, meṛṛa, Iferḥunen, qqaren-as ad nruḥ ad nejbu s Igawawen. S Igawawen, wid i d-yettalin kif kif. Donc, ihi akkagi keččini n At Yanni, u ladɣa, azul d ameqqran meṛṛa ɣef imezdaɣ n At Yanni i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ ahat, At Yanni, yiwet n temnaḍt i d-yezgan, tewɛa aṭas idurar n Ǧerǧer sya. Tewɛa-d aṭas, tesɛa timuɣliwin akka cebḥit s waṭas, ɣef aṭas n tudrin nniḍen. Nezmer ad d-nini ma yesɛu yiwen akken taddart akkagi, trennu-d tettak-as-d l'inspiration akka ad ixdem tamedyazt, ad yecnu. Akka, akka, tura, imedyazen d ṣṣeḥ i d-qqaren, parce que llant temnaḍin akka gan am adrar, am lebḥer, am asif, am, c'est des sources d'inspiration. Voilà, c'est des sources d'inspiration. Et dans les inspirations ttemxalafent. L'inspiration n wedrar d yiwet, l'inspiration n wasif daɣen d yiwet, l'inspiration n lebḥer d yiwet, l'inspiration winna daɣen n ṣṣeḥra daɣen d tayeḍ. Tayeḍ. Oui. Donc, mais am akka, d ṣṣeḥ, tettas-d mliḥ l'inspiration parce que yella aṭas n lehna, le calme et tout, tfehmeḍ-iyi-d. Ula dɣa lawan-agi di tefsut, ifrax ad čewčiwen, ijeǧǧigen. Mkul tafsut tesɛa lbenna-ines, ccetwa daɣen tesɛa lbenna-ines, anebdu daɣen yesɛa lbenna-ines. I d-tefka, yal ḥaǧa tesɛa, uqbel kan ad neṭṭef asiwel-agi amezwaru, justement, i d-tefka yiwet n teqsiṭ, yiwet n winat akkagi, un jeu de mots i t-id-tiniḍ s lemɣawla, imi tesmektaḍ-iyi-t-id, imi d-nniɣ, ini-d myal tafsut s tefsut-is, s lemɣawla, aṭas iberdan. Myul tafsut s tefsut-is, myul tafsut s tefsut-is, myul tafsut s tefsut-is. Iwɛer, iwɛer. Ad tesfeḍ akk aɣrum-nni. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic. Akka. Alors, alors, Mass Ɣezli, ad neṭṭef asiwel-agi amezwaru. Allô, azul. Allô. Azul. Azul, Ṛedwan. S lxir a weltma, isem-im ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Toujours Sabrina, si Aubervilliers. Sabrina si Aubervilliers. Azul a Sabrina, alors atan yid-neɣ ucennay Mass Ɣezli. D acu ad d-tiniḍ, ula dɣa iwumi ma tbuddeḍ tizlit-agi tamezwarut i ma ad nsel yis, d acu s lemɣawla kan, puisque ass-agi, on va pas s'attarder aṭas di téléphone. D'accord, bah, ttmuddeɣ, ad s-iniɣ ɛeslama-inek. Ad ttmuddeɣ i uxxam-nneɣ. Amek? Ruḥ, ruḥ a Sabrina. Ad ttmuddeɣ i uxxam-nneɣ, ad ttmuddeɣ i tmeddukal-iw merra, ad ttmuddeɣ i setti, akked wergaz-iw, akked kunwi. D'accord. Eh ben, d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Sabrina. Merci beaucoup. Tanemmirt ɣef usiwel-inem. Au revoir. Ula dɣa s-iniɣ azul d ameqqran i Kamal Tarwiḥt i d-yewwḍen akkagi, ad yeddu yid-neɣ diɣ ɣer usufa d ucebbaḥ n tedwilt, mebla ccek aṭas n teḍsa ad yilin i tedwilt-agi am leɛwayed. Ẓram yal tikkelt ma yili Kamal Tarwiḥt ar la régie. Ur yettɛerri ad d-mmeslayeɣ, c'est un grand réalisateur. D tidet a Kamal Tarwiḥt, azul fell-ak, anṣuf yes-k. Alors, Mass Ɣezli, nniɣ-d ihi tessufɣeḍ-d aḍebsi amezwaru, keččini akked terbaɛt Igawawen deg useggas n 86, tuɣaleḍ tessufɣem-d akka aḍebsi wis sin deg useggas n 87. D acu, amek armi truḥem akka tura tuɣaleḍ txedmeḍ weḥd-k? Yettma aṭas i tḥebsem, armi d aseggas-agi n 2014 i d-tessufɣeḍ aḍebsi-agi. Deg imiren ar ass-agi, d acu txedmeḍ, d acu txedmem? Voilà, ddiɣ-d lḥedd akken avec terbaɛt-agi Igawawen, 10 snin akka kan. Après neḥbes, kul ḥaǧa i iruḥ et tout, kul ḥaǧa i ixeddem. Après daɣen nuɣal ɣer terbaɛt Afus, xedmeɣ yid-sen 5 snin. Après daɣen Afus avec lmacakil-nni i sɛan, asmi ils ont perdu leur frère, après yuɣal yeḥbes carrément. Oui, depuis d'ailleurs, ils ont des difficultés parce que ad ruḥen ad kemmlen. Bon, daɣen xedmeɣ yiwen teswiɛt akken avec Lewnis Ayt Mengellat, Ǧaɛfer Ayt Mengellat, 7 snin, xedmeɣ. Xedmeḍ la basse. Xedmeɣ les basses, voilà. Et l'album-agi kan xedmeɣ-t, naqal mačči d nekk ay icennun. D yiwen n lab nniḍen ay icennun. Aql-ik kečč txedmeḍ la basse kan, les arrangements. Xedmeɣ kan les arrangements et tout, nfuk-it, fukeɣ les arrangements et tout. Donc, d'ailleurs, lab dagi di Fransa, tili nniɣ-as ad yeplasi la voix-ines, après yejbed iman-is, ur d-yenni ara acimi et tout. Donc, ttwaḥerṣeɣ, iḥettem fell-i ad nplasi les voix. Après, ttwaliɣ de part et d'autre. Ttwaliɣ wa icennun et tout. Yezmer uqerruy-ik ur s-tenniḍ akk ad cnuɣ. Voilà. Amek i tufiḍ, suref-iyi, amek i tufiḍ ladɣa iman-ik? Qrib ad tḥewwseḍ wa icennun. Txedmeḍ. Kemmel kan plasi la voix-inek. Umi d imi tplasi la voix-inek, yuɣal iɛǧeb-ik-id lḥal, tu es satisfait? Bon, tura satisfait, mačči kan. Ɣas ulamma nekkni nsatisfait, nekkini d yiwen, iɛǧeb-iyi-d en tout cas, iɛǧeb-iyi-d. C'est pour ça i d-nniɣ wehmeɣ amek. Lxedma, c'est lxedma d acoustique. Amek i d-nniɣ, c'est des musiciens i ilɛaben. Ulac ayen d abatteur, les basses, c'est des musiciens akk i ilɛaben dinna, c'est lḥaǧa acoustique, tfehmeḍ-iyi? Donc, am akka, sawleɣ-as i Saɛid, gma, tella yelli-s, la place. Dinna kunwi tawacult-nwen akk txeddmem aẓawan, lmusiqa, lmuziga. Voilà, keččini, yella gma-k Mumuḥ daɣen. Gma-k Saɛid, gma-k Mumuḥ. Sɛiɣ sin waytma daɣen dagi xedmen tizemmarin. Tizemmarin, d'ailleurs, yiwen nniɣ-as, yiwwas ad d-yeddu akka yid-neɣ deg yiḍ. Yemma daɣen, aṭas i tt-issnen, aṭas i tt-issnen. Ula d yemma-k? Ttsellimeɣ fell-as aṭas. Azul d ameqqran fell-as. D'ailleurs, yis-i xedmeɣ lklip. D yemma tinna, donc, nettat txeddem daɣen aṭas, nettat n Crifa. Tfehmeḍ-iyi? Txeddem-as les percussions, txeddem la chorale. Tfehmeḍ-iyi? Donc, d'accord. Akka. Mais la chanson, d ṣṣeḥ, ufiɣ-d iman-iw daxel, am akka. Tufiḍ-d iman-ik d abrid k-id-yewwin, voilà, voilà. D abrid k-id-yewwin ad tecnuḍ. Akkagi. D'accord. Alors, Mass Ɣezli, ad neṭṭef kra isawalen s lemɣawla. Ad nezwir asiwel-agi anda ɣ-yawi. Allô, azul. Allô? Azul. Azul. Alors, gma-tneɣ, kkes ṣṣut i la télévision, ma ulac uɣilif. Oui. Voilà. Alors, isem-ik, ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Dda Caɛban. Dda Caɛban si Charenton. Azul fell-ak a Dda Caɛban. Alors, kif kif même keččini. Oui, nniɣ-ak kif kif, atan umeddakel-nneɣ, Mass Ɣezli, atan yid-neɣ. D acu ad d-tiniḍ akka ɣef tezlatin-ines, tura ad s-d-nsel, ula dɣa iwumi ma tebɣiḍ ad tbuddeḍ s lemɣawla kan daɣen. Bah, si Ɣezli, wala tura i d-kecmeɣ, ur suiviɣ ara l'émission. Tura i nebda, tura. Donc, eh ben, ad nerǧu les chansons, c'est un chanteur. Voilà, d acennay, c'est un, diɣen akin, c'est un musicien. Acu n style yettɣenni? Tura ad s-d-tesleḍ. Xḍiet, kullec. Layal, Layal. Layal. Isem-is Layal. Lmusiqa-nneɣ ixdem-as Takfarinas tura, ilaq ad s-nsemmi. S teqbaylit i yettɣenni, bien sûr. S teqbaylit, ah, s teqbaylit. Ah, bah oui, s teqbaylit. Cwacu. Plaisir. Eh ben, rappel, apparemment, l'émission n wass-agi, ad s-neǧǧ ciṭuḥ lweqt i uchanteur-agi. Tidet. Donc, nsellem akk ɣef la famille Ǧebbar, i yellan di At Yusef, wid akk yessnen, bla ma ttuɣ kenwi dinna di Berlin. Ay d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, Dda Ceɛban si Charenton. Tanemmirt ɣef usiwel-inek. Alors, yella usiwel nniḍen? Aniwa? Allô? Allô? Azul a Ṛedwan. Azul. Ṣṣut-agi ɛeqleɣ-t, Dda Ɛmer Zɣud g At Ɛebdelmumen. Azul a Dda Ɛmer, seg dinna tessawyeḍ, yuɣal iruḥ. Wallah, iḍelli sawaleɣ, mbeɛd rǧiɣ, rǧiɣ, mbeɛd iruḥ, Lina daɣen kif kif. Seg Lina, xaṭer nnan-iyi-d di la régie atan yettraǧu Dda Ɛmer Zɣud, après yuɣal yegzem ṣṣut-ik, yegzem usiwel. Aslam fell-awen, aslam inebgi lḥerma-nni, Ɣezli. Tanemmirt. Mennaɣ-as amecwar igerrzen, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt. Iwumi tebɣiḍ ad tbuddeḍ tizlatin-is a Dda Ɛemri? Ad tt-buddeɣ akk i kunwi, ṣḥab RBA Télévision s umata, i kulli imeddukal-nwen, i twaculin-nwen, i kulli. Bla ma ttuɣ At Ɛebdelmumen s umata, di tmurt neɣ di lɣerba. Bla ma ttuɣ Muḥend Saɛid Gemɣaren dagi, deg At Ɛebdelmumen. Bla ma ttuɣ Muḥend Ɛli Rabaḥ, Limeẓyan, Ḥamid Tahenni. Imsefliden s umata, i kulli, deg tamẓuḍ RBA Télévision, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt tameqqrant a Dda Ɛmer Zɣud, srid seg At Ɛebdelmumen, azul akk ɣef imezdaɣ n At Ɛebdelmumen, ar tufat. Allez, ma ihwa-yak a Saɛid ad nebdu, a Mass Ɣezli, ad nesɛedday abruy abruy di tezlatin uḍebsi-agi-inek, nniɣ-d i d-yeffɣen akka 2014, tsemmaḍ-as Izzayriyen, ula dɣa tizlit tamezwarut isem-is Izzayriyen, ad nsel un extrait deg-s, abruy deg-s, sin akka ad d-nmeslayeḍ fell-as. Donc, Saɛid, tizlit tamezwarut Izzayriyen, un petit extrait akkagi, 20 à 30 les secondes. Alors, mačči d tagi a Saɛid. Alors, xaṭer des fois, tikwal amek akka i d-ttafficin, elles sont pas dans l'ordre daxel CD. Ah ouais, c'est pas les sonorités. Ah oui. Muqel kan Saɛid, ma teɣliḍ ara deg CD, terriḍ ar daxel. Normal, non, ak yeqqar mačči CD terriḍ. A CD terriḍ ar daxel. Donc tura kan ad yerr le bon CD ɣer daxel kan umeddakel-nneɣ Saɛid, ad nkemmel ameslay ma ihwa-yak, Mass Ɣezli. Nniɣ-d mbeɛd mi txedmeḍ aḍebsi amezwaru 86 akk le groupe Igawawen, tarbaɛt Igawawen, sin akin tarbaɛt Afus deg useggas n 87. Tecniḍ diɣen akin txedmeḍ la basse, ad d-rseɣ tikkelt-nni, Lewnis Ayt Mengellat. Avec diɣen akin le groupe Afus. Tewwḍeḍ-d ami txedmeḍ, donc, aḍebsi-agi 2014. N At Yanni, j'ai résumé un petit peu kullec merra. Tura kan, alors, Saɛid yewjed, ur bɣiɣ ara ad kemmleɣ isteqsiyen, après ad ten-negzem. Ruḥ ihi, allez, tizlit tamezwarut Izzayriyen. Très bien. Alors, tizlit-agi Izzayriyen, txedmeḍ-tt ɣef Izzayriyen. Neɣ ɣef wacu? Izzayriyen, c'est... Dans quel sens? Dans quel sens? D'ailleurs, agdud azzayri, Amek i idafeɛ ɣef tmurt-is, asmi d-kecmen Iṛumyen, asmi d-kecmen Iṛumaniyen et tout. C'est la résistance du peuple algérien. I daɣen thedreḍ ciṭuḥ ɣef l'unité du peuple algérien. Ɣef tdukli, voilà, ɣef tdukli. Ɣef tdukli n wegdud. Voilà. D'accord. Alors, tizlit tis snat, isem-is Weḥci Weḥci. Weḥci Weḥci. Waqila nesɛa asiwel, a Saɛid? Aniwa, anisa? Allô? Ad neṭṭef asiwel-agi ihi. Aniwa d wanisa? Allô, azul. Allô. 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 Oui, msixir. Wa ṣṣut-agi ɛeqyatin, d yemma tagi. Azul. Mass Ɣezli. Agi d yemma Werdiya Saɛid si Alger Plage. Txuc taɛettu deg Ferḥuni. Azul, ṣabaḥ. Msixir a yemma, i kemm ur kem-yuɣ wara? Ça va, kkes ṣṣut i la télé, kkes-as. Teẓriḍ normalement, mačči am nniɣ-am-d. Ayɣer i tettuḍ akka teǧǧiḍ ṣṣut i la télé? Ini-as i baba-s ikkes ṣṣut. Yak ça va, ur ken-yuɣ wara? Ça va, ad kem-ihenni Rebbi. I kunwi akk dinna, baba, amek i tettilim? Ça va, ur ɣ-yuɣ wara, aql-i ad nettsellim akk fell-awen. Tanemmirt, atan yid-neɣ, atan yid-neɣ Mass Ɣezli. Berbère Télévision. Aql-i ad s-qqareɣ i wayen nezgel-d deg yiḍ akken i t-yeɛṭi ṣṣeḥḥa, imi d-iruḥ. Tanemmirt-im, ṣaḥit. Imi ɣ-d-ɛerḍen. Keččini ara ad ak-iniɣ voyage aseɛdi, ncallah. Ncallah ad truḥeḍ bxir, ad d-taseḍ bxir. Ncallah tawacult-agi k-d-isawalen merra k-ittrajun akka, ad ten-teǧǧeḍ bxir wa ɛla xir. Ad ten-id-tafeḍ bxir, ncallah. Voilà, ad sen-d-iniɣ ad uɣaleɣ, 13 n wussan kan ad uɣaleɣ, ur ttaysen ara. Ncallah ad truḥeḍ bxir wa ɛla xir, ad d-taseḍ bxir. Ad ifk Rebbi hna. Ncallah ad d-tafeḍ akk wid i k-d-isawalen akka, wid i k-ittnezzihen merra, ncallah ad ten-id-tafeḍ ur ten-yuɣ wara, kečč ad d-tafeḍ ur k-yuɣ wara. Ncallah. Alors, yemma, iwumi mi bɣa ad tbuddeḍ s lemɣawla tizlatin-agi ad d-yecnu Mass Ɣezli? Tizlatin-agi ad tbuddeḍ akk i wigad merra i k-d-isawalen i rebɛa tɣemmar n ddunit merra. Aha. D ayagi. Rebɛa tɣemmar d aya. D acu tɣemmar tis xemsa? Ṣaḥit, voyage aseɛdi, ncallah. Tanemmirt a yemma, allez, ttsellim ɣef baba, bonne soirée. Lewqat Aya d baba-k, ad k-iqqar voyage aseɛdi. Tanemmirt. Lewqat igerrzen yid-neɣ. Ṣaḥit. Ṣaḥit, nettsellim akk fell-awen. Tanemmirt, Werdiya Saɛid Caɛban Siman, si Alger Plage, txuc taɛettu. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Allez, ad nsellem i hwa-yak a Mass Ɣezli, i tezlit tis snat, Abruy, sin akka ad nemmeslayeḍ fell-as, Weḥci Weḥci, tizlit-agi ad ɣ-tt-id-tecnuḍ ar deqqal. Saɛid, serreḥ-as-d ihi 20 secondes neɣ 30 secondes, Weḥci Weḥci. Akka. Azal deg-m yettraǧu, akken bɣun ilin leḥwal, settu-yas ccwal imi deg-m yettargu. Atan deg-m yettargu, memmi yessefru fell-am iɛedda lmuḥal. Atan yettaru yettru, am netta am yimru, imeṭṭi lmidad acḥal. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Telha Saɛid, tanemmirt. Nniɣ-d tgerrez tezlit-agi-nni, ad neǧǧet la suite i ticki, imi ad tt-id-tecnuḍ i meṛṛa, tagi ɣef wacu? Weḥci, weḥci, tagi kan, thedder-d ɣef sin i yemyeḥmalen, neɣ yiwen akkagi, netta d tmeṭṭut-is et tout, ad nnaɣen, ad mčaqlalen, mačči ad ttembeḍun ara. Ad myuččaḥen. Voilà, myuččaḥen, ad truḥ, ma truḥ akkenni, après netta ad as-ihedder, as-ihedder. Tessawal, tettḥellil, akka kan, bac ad d-tuɣal, mi ad d-tuɣal ur tettruḥu ara, tfehmeḍ-iyi? Tsemma d ayen kan, tučḥa kan. Tučḥa kan, voilà. D tidet, d ayen igerrzen. Alors, ad nsel abrid, yeɛni, extrait i tezlit tis tlata uḍebsi-agi dima i d-tessufeɣ 2014, sɣur ameddakel-nneɣ Mass Ɣezli, tizlit-agi teqqareḍ-as di sin, ladɣa d sin-agi i yemyuččaḥen ahat. Ad nsel abrid-is. Serreḥ-as a Saɛid. Win akken i tḥesbeḍ inem, ass-agi tbeɛdeḍ fell-am. Yerna ur d-iger usirem, ayen inneqḍeɛ layas. Tayri i tewwiḍ yid-m, ili fell-as d aɛessas. Tayri i tewwiḍ yid-m, ili fell-as d aɛessas. Ad kemm i nnumeɣ. D kečč i nnumeɣ. Fell-am amek ad ṣebreɣ. Fell-ak amek ad ṣebreɣ. Di sin i nemlal, i nemyeḥmal, i neṣber cwiṭ. Tgerrez mliḥ mliḥ tezlit-agi diɣen, Mass Ɣezli. Di sin. Di sin, di sin-agi, wwḍen ar rrɣub-nsen, parce que myuḥmalen zik asmi llan d imeẓyanen. Imeẓyanen. Asmi llan mecṭuḥit. Après, lmektub ur ten-isemlal ara. Taqcict forcin-tt imawlan-is belli ur tt-tettaɣ ara, ur tt-yuɣ ara, parce que il a été d imawlan-is. Imawlan-is ur t-bɣin ara netta, ur t-bɣin ara argaz-agi. Mais ǧǧan toujours leḥmala-nni, mazal-itt ar tura, akka kan, ɣas akken, myal yiwen, voilà, wakagi, wakagi, mais mazal-iten toujours myeḥmalen, tfehmeḍ-iyi? C'est ça, c'est un dialogue entre deux. Tagi nesmektay-d yiwet n tezlit cennut nettat zik-nni, tilawin n zik, Gura lxalat, anda s-qqarent, tebɣiḍ-iyi, bɣiɣ-kem, nemḥebb nemyussan. Ɣur-neɣ imawlan, bḍan-aɣ imawlan. Bḍan-aɣ imawlan, zik imawlan sɛan un très, très grand rôle. Hagagi. Nniḍ-d taneggarut-nni, nemsaɣ tanumi, bḍan-aɣ imawlan, akka i s-qqaren. Bon, maɛlic, nettmenni, en tout cas, ncallah imawlan ad fehmen myal yiwen d akken tella toujours leḥmala-nni. Voilà, d akken yiwen ur yezmir ara ad iɛic, neɣ ad yidir d umdan ma yella ur t-iḥemmel ara. Ɣef annect-agi yiwen ma iḥemmel yiwet, neɣ yiwet ma tḥemmel yiwen, imawlan-is ilaq ad fehmen, ɛla xaṭer neɣ ma ul, am akka d-nenna, yiwen ass, ilaq ad tqadreḍ, sinon ddunit-is tenɣiḍ-tt. Ad neṭṭef asiwel-agi s lemɣawla mliḥ mliḥ, sin akka ad nsel i tezlit-agi-nni, justement tamezwarut, imi lweqt itteddu. Alo, azul. Alo, azul. Ɛeslama. Azul a Ṛedwan, azul fell-awen. Azul, Samiya Si Sarsal, amek i tettiliḍ? Anɛam. Alors, atan yid-neɣ. Alḥemdulillah, mselxir ɛlikum, ɛeslama. Azul. Inebgiyen-ik. Azul, ula dɣa, bɣiɣ kan ad d-iniɣ imi d-tsawleḍ akkagi, ɛla xaṭer bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣer taggara, mi ad d-nini, Mass Ɣezli, kulci mbruk i Lmuludya n Bgayet, Lmub i yekkalifyin à la finale la Coupe d'Algérie ass-agi. Ah, igerrez mliḥ. Ça fait plaisir, elle va représenter les Kabyles. Voilà, elle va représenter les Kabyles, nettmenni ad tt-tawi. Isḥab n Bgayet. Ay Leqbayel akk. Ay Leqbayel anda ma llan, voilà. Voilà. Acḥal rebḥen? 1-1? S tyitwin n lpinalti, oui. Ah, bah, c'est bien. Kulci mbruk i Leqbayel ikla anda ma llan. Ncallah ad awin tabuqart. Alors, Samiya, d acu ad d-tiniḍ awal ɣef Mass Ɣezli, tizlatin-agi mi d-nesla, sin akka umi mi bɣa ad tbuddeḍ s lemɣawla kan daɣen? Ah, bah, yeɛṭi ṣṣeḥḥa s wayen ixeddem akka, nekk zemreɣ ad k-d-iniɣ waqil c'est la première fois i t-ẓriɣ. Sin ara yeɛṭi ṣṣeḥḥa s wayen ixeddem akka, tuɣac-ines lhant mliḥ. Tanemmirt. Ncallah ad ikemmel kan akka ɣer zdat. Ṣaḥḥit. Awen tehdu i kunwi ikla akken ma tellim dinna, mebla ma ttuɣ yemma-k ad ttsellimeɣ fell-as mliḥ mliḥ, ta la famille-nnek ikla akken ma llan. Tanemmirt. Kra win i d-ittḥessisen, wa k-d-iniɣ, ṭriq sslama, ncallah ad truḥeḍ bxir, ad teqqleḍ bxir, ncallah. Ncallah. Ma kečč ad truḥeḍ, nekk ad teǧǧeḍ lweḥc ukan amnay, remplacer amkan-ik. Ad yili yid-wen Ḥakim, en tout cas, tadwilt ad tkemmel, nekkini ad ẓreɣ ɛla xaṭer ẓriɣ anda ruḥeɣ di la Chine, mi ara tickiḍ deg yiḍ dagi di Fransa, dinna d deg wass. Donc, ad teqqleḍ ad thedreḍ tcinwat maḍi. Ad uɣaleɣ ad ttmeslayeɣ s tcinwat. Ma tettmeslayeḍ tcinwat, ur nfehhem uma d azuḥ. Ma stufaɣ ad d-sawaleɣ ula d nekk am kunwi. Ncallah, ncallah ya Rebbi ad k-d-nsel i ṣṣut-ik, ɣas tbeɛdeḍ ad k-d-nsel i ṣṣut-ik. Ncallah ma teqqleḍ bxir ɛla xir, ad teqqleḍ bxir ɛla xir, wa k-issufeɣ Rebbi leɛtab ɣer tafat, ncallah. Ncallah. Ad k-issiweḍ Rebbi anda i tettmenniḍ. Tanemmirt a Samia. Ad tefreḥ tafamilt-ik, surtout, surtout yemma-k. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad k-teḥrez Rebbi. Tanemmirt. Wa ttsellimeɣ ɣef Leqbayel i yellan anda ma llan, mebla ma ttuɣ uletma atan deg ṣṣbeḥ ttlaɛiɣ-as ur tt-ṭṭifeɣ ara, ncallah atan tesla-yi-d ay tlaɛit. Ncallah. Wa ttsellimeɣ i ɣef Leqbayel anda ma llan, mebla ma ttuɣ aytma deg Bgayet, baba, ayetma, i kra win i d-islan. Ṣḥab n Bgayet anda ma llan, wa sen-iniɣ kulci mebruk i lmub. Tanemmirt tameqqrant a Samia, di Sarsal. Tanemmirt, ar tufat. Allez, d lawan ad nsel i tezlit tamezwarut, Ruḥ a mmi ruḥ, tizlit-agi-nni, en même temps c'est un clip diɣen akin. Nekki tizlit-agi, Ruḥ a mmi ruḥ, tewwi-yi direct ar tezlit-nni, Ruḥ a mmi ruḥ, d Islam Rebbi, JSK, tura mačči d la Chichi. Ala, ala. Tura taɣect-agi kan, kullec. Tagi nettɣenni zik akk di lestad. Ala, nekkni tt-ixedmen en 85. Ẓriɣ. Cennun-tt akka. Après, cennun-tt ɣef JSK. Voilà, cennun-tt ɣef JSK, mais nekkni tt-ixedmen, kunwi txemmem-tt mačči ɣef JSK, txemmem-tt ɣef ayen nniḍen. Voilà. D'ailleurs, dagi kan thedder-d ɣef uqcic, ma ɣef les sentiments de la mère, ayen tettḥussu tyemmat, yemmat, ma iruḥ mmi-s. Justement, akka, am akka kan, ad truḥeḍ ar la Chine, amek i tettḥussu yemma-k, donc thedder akk yid-s, ruḥ di ṭṭmana n Rebbi, ncallah, akka kan, ɣas ul-is yejreḥ et tout, tasa-s tejreḥ et tout. Mais obligé ad truḥeḍ, tu es des conditions, obligé ad truḥeḍ. Ṣafi, waqila tebɣiḍ ad tesruḍ yemma-ya yejreḥ. Ah, ma s-, tura. Bon, maɛlic, ad nruḥ ihi. Non, non, aql-aɣ dagi bac ad neḍs. Ad neḍs, d tidet. Ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi, justement, Ruḥ a mmi ruḥ. Ilaq ad ilin, parce que llan deg lɛeql-is. Bah oui, llan imeṭṭawen n lferḥ. Non, ma yella ur tettruḍ ara, ça veut dire c'est pas normal. Yella lḥaǧa qui ne va pas. Ya, ma yettru yiwen, déjà deg-s afus-is, yerna diɣen ad yuɣal ad yennefsusi après, yerna diɣen akin imeṭṭawen ttekkin deg umdan. Voilà, tekksen lehlak imeṭṭawen. Ttwaliɣ d akken aṭas deg-wen i d-iceggɛen les messages, ula mi wen-d-nniɣ akken ur d-tceggɛet ara, c'est impossible ad ten-id-ɣreɣ, wen-d-iniɣ à l'avance kan, puisque atan déjà 21, donc ur d-tceggɛet ara les messages, puisque nesɛa inebgi, ur nezmir ara lɣayeb. Je vais essayer ad d-ɣreɣ quelques-uns, igad-agi d-yewwḍen, mais ur d-rennut ara ceggeɛ dayen. Ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi-nni, yiwen ma iruḥ ad yinig, ad ibeddel tamurt neɣ akka. Donc yemma-s ad tettweṣṣi, ad s-tettmeslay ihi, yerna comme par hasard tusa-d kan akkagi, juste ur yettawi yemma ad tweṣṣi. Ba tizlit-agi, Ruḥ a mmi ruḥ, di sslama n Rebbi, sɣur Mass Ɣezli, i lxaṭer i mayma, i xaṭer akk tiyemmatin, imawlan, arraw-nsen i merra, ad tili merra i lmend-nwen, sin akka ad nuɣal ɣur-wen. Azul a yemma. Lxir. Lxir ya Rebbi. Ass-agi ur yi-yeɛǧib ara wudem-ik. Nekk-id walaɣ-k d awraɣ, d acu i k-yuɣen? Ass-agi d abrid ad ruḥeɣ. Ruḥ di ṭṭmana n Rebbi. Ayen yuran ur tezmireḍ ad t-tsefḍeḍ, tezmireḍ. lexlaṣ i d-iṣaḥen. Ttmuquleɣ-d iman-iw, lexlaṣ i d-iṣaḥen. Temɣer tewweḍ-d ar yiri, ussan ur d-ḍhiren. Temɣer tewweḍ-d ar yiri, ussan ur d-ḍhiren. Ttmuquleɣ-d iman-iw, lexlaṣ i d-iṣaḥen. Temɣer tewweḍ-d ar yiri, ussan ur d-ḍhiren. Sserɣen ul-iw d lxiq iḍulen, d lehlak iḍulen, tettɣaḍ-iyi temẓi-w iruḥen d iftaten. Iruḥ di ṭṭman n Ṛebbi, di ṭṭman n Ṛebbi, ɣas ul d amejruḥ, nedda-yak di lebɣi. Ayen yuran ur tezmireḍ ad tsefḍeḍ, tezmireḍ ad tsefḍeḍ, ɣas wid i yebɣan ur d-id-ttaṭṭafeḍ. Ruḥ a mmi ruḥ, di ṭṭman n Ṛebbi, di ṭṭman n Ṛebbi, ɣas ul d amejruḥ, nedda-yak di lebɣi. Ayen yuran ur tezmireḍ ad tsefḍeḍ, tezmireḍ ad tsefḍeḍ, ɣas wid i yebɣan ur d-id-ttaṭṭafeḍ. Ruḥ di ṭṭman n Ṛebbi, t-id-yerr Ṛebbi bxir. Ncallah, ad d-yerr Ṛebbi bxir, myal yiwen iruḥen yebɛed ɣef baba-s neɣ yemma-s, ad yuɣal bxir, ncallah, u ad ten-yaf bxir u ɛla xir. Donc, neẓra d iɣriben i nella, lɣerba neɣ inig, nezmer ad nini n Leqbayel, yettekki deg yidles neɣ yettekki di leɛwayed n Leqbayel, yiwen ma yuɣal d iminig, ad nẓer acḥal d iminig, acḥal n Leqbayel i yettɛicin di tudrin, di isem-is di tmura n medden. Donc, akken yebɣu yili lḥal, ncallah, anda yella yiwen d aminig, neɣ isem-is d aɣrib, ad yuɣal bxir u ɛla xir ar imawlan-is, ar uxxam-nsen, ad mmeẓren, u ncallah ad mfarasen, u ad ɛicen akken alamma ṛwan tudert. Donc, aql-aɣ dima nkemmel tadwilt-nneɣ akked Mass Ɣezli, tizlit-agi-nni mi d-teslam yid-s ines, justement, Mass Ɣezli. Tameṭṭut-nni d-nwala di lklip-agi, attan yid-neɣ d'ailleurs, d yemma-k, ad s-nini azul fell-as, u s teɣzi leɛmer-is, isem-is? Nna Mesɛuda. Nna Mesɛuda, donc ad s-nini s teɣzi leɛmer-is. Alors, Mass Ɣezli, icebbeḥ Rebbi i wakken ad nkemmel di tezlatin-agi, neṣṣef, newweḍ-d ar uzgen uḍebsi, mazal rebɛa nniḍen. Ad s-d-nsel abruy abruy deg-sent, un petit mot ɣef myal yiwet, sin akka ad d-tecnuḍ tizlit, kečč akked gma-k i yellan yid-neɣ dagi, Belɛid. Donc tizlit-agi a Saɛid tis xemsa, ad d-nsel abruy deg-s, anda s-teqqareḍ Anef-iyi. Anef-iyi. Anef-iyi, anef-iyi, d waḥid uɣeɣ tannumi. Anef-iyi, anef-iyi, baba nekk ṛwiɣ lemḥani. Armi d tura i terwi, yeɛreq webrid nawi. Aḍu la d aɣ-yettawin, aḍu ur nesɛi tamussni. D lxiḍ icudden yefsi, teqqen-it usni. Alors, Anef-iyi, tizlit-agi a Mass Ɣezli. Tagi c'est une séparation. Yekfa leḥmala. Ǧǧan weḥd-s, yewwi-t waḍu, yewwi-t waḍu, dayen, c'est bon. Tsemma, sin mi ara bḍun. Définitif, tagi teǧǧa-t, c'est bon. Teǧǧa-t dayen, tenna-yas d tidet, ad ɛiwdeɣ wayeḍ. Yeqḍeɛ layas, dayen, c'est bon. Ad ɛiwdeɣ wayeḍ i s-tenna. D'accord, a Mass Ɣezli. En tout cas, ur ilaq ara, teẓram, beṭṭu d ayen akk n diri di ddunit. Ɣef annect-agi ilaq ur xeddmet ara, ama teẓram d akken d ṣṣeḥ ayen yellan gar-awen. Alors, tizlit i d-iteddun, Baba Lḥaǧ, ad d-nsel abruy deg-s, tizlit-agi dɣa ad tt-id-tecnuḍ kečč d gma-k Belɛid Ticki. D acu tura ad d-nsel quand même un petit extrait deg-s, ad d-tmeslayeḍ ameslay fell-as. Baba Lḥaǧ. lfani. Brid lɛali. S ugellil s umerkanti. Yiwen ur d-ittɣimi. Ay isem n Sidi Naji. Ur k-in-nettɛanni. Ayen i nebɣa ad t-nawi s ledn-ik a Rebbi. Faḥma nɛeṭṭel aṭas fell-as, ad s-d-nsel ticki, ini-aɣ-d kan ameslay fell-as, ɣef wacu s-txedmeḍ. F tudert, f ddunit. C'est un hommage i Lḥaǧ Belqasem, d lemqam i yellan di Taxuxt. D'ailleurs, lemqam-agi kan yesɛa une particularité. Mačči, llan les instruments, d'ailleurs, Lḥaǧ Belqasem, c'est un excellent musicien, ixeddem mliḥ aviolon. Et lḥeḍrat i ixeddem dinna, illa umundul, illa ubanju, illa, donc, d aɛessas, lemqam. I wamkan-nni, mkul yiwen, win i ixuṣṣen, win i abudali, win i yelluẓen, win i, zik, ad d-yaweḍ ɣer dinna, ad yeqqim din, y a pas de problème, voilà. D'accord. Alors, ad neṭṭef asiwel s lemɣawla kan a Saɛid, puisque ur nezmir ad neṭṭef aṭas les appels ass-agi, évidemment. Ad neṭṭef asiwel-agi s lemɣawla. Allô, azul. Allô. Allô. Ay, azul. Axir a Ṛedwan. C'est xir. Isem-im, ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Si Buzgan. Isem-im? Amal si Buzgan. Amal si Buzgan. Azul a Amal. Amek i tettiliḍ? Anda di Buzgan, di Buzgan i ɣ-d-tessawaleḍ neɣ dagi? Non, di tmurt. Di tmurt di Buzgan, azul akk ɣef imezdaɣ n Buzgan. D asteqsi kif kif-it, atan ɣur-neɣ, yid-neɣ Mass Ɣezli, d acu ad d-tiniḍ ɣef tezlatin-agi-ines, iwumi diɣ i ma tettbuddeḍ s lemɣawla? Voilà, je leur dis afud igerrzen i widak-nni, ils sont terminés. Je passe un grand bonjour à toute ma famille qui est en France. Axxam-nneɣ, yemma, baba, ayetma akk. Je tiens à souhaiter bon anniversaire, même si c'est le 14 avril, i yemma ɛzizen, elle est en France, Jma Tatac, Zhaf plutôt. Ouais. Voilà, je vous remercie, kunwi, l'équipe BRTV. Tanemmirt a Amal. Bon, Yeḥya, amek ini, amek? Semḥ-iyi a Ṛedwan, sans oublier mon frère et ma sœur au Canada. D'accord, tanemmirt. Tanemmirt a Amal. Bon, tenniḍ-aɣ-d toute ta famille ici en France, tazwara tenniḍ-aɣ-d di Buzgan. Teɣliḍ-d ar lqaɛet, maɛlic. En tout cas, i Fransa neɣ di Buzgan anda i d-tessawaleḍ, ulac aɣilif, maɛlic. Ad nsel i tezlit, amek a Saɛid? Ad nsel. Ad neṭṭef. Tagi ur ẓriɣ amek i yellan a Saɛid, tesmektay-d s yiwet, ass-n fi d-tsawel akk yiwet tmeṭṭut, tenna-yak ur d-qqareɣ ara anda i d-sawleɣ. Tenna-yak ur d-qqareɣ ara, après, ciṭuḥ kan tsawel-d yiwet, tenna-yak aql-iyi nekk, nhedder-as akka merra, tenna-yak aql-iyi nekk akk d tin akken i k-n-isawlen tura yeɛreq-iyi yisem-is, tenna-yak d'ailleurs attan ɣur-i dagi di Vincennes. Nniɣ-as, hata nnuba anda i d-tsawleḍ, attan ɣur-m di Vincennes. Alors, Saɛid, ruḥ ad nsel un extrait neɣ abruy di tezlit-agi, Isli. Isli, ah. Isli. Bla ccek s ubernus d ukustim, neɣ ur neẓri ara. Allez, Isli. Isli. Yes-s cḍeḥ ferḥ, nusa-d akken nmella. Yes-s cḍeḥ ferḥ, nusa-d akken ncebbeḥ. Yes-s cḍeḥ ferḥ, nusa-d akken nmella. Yes-s cḍeḥ ferḥ, nusa-d akken ncebbeḥ. Ay isli, ass-a d aseɛdi, Ṛebbi ad k-ihenni. Ay isli, ay isli, ass-a d aseɛdi, Ṛebbi ad k-ihenni. Ay isli, ya wili u ya lal, ya lala, ya wili u ya lal, gerrez tazura. Ya wili u ya lal, ya lala, ya wili u ya lal, gerrez tazura. Tgerrez, tgerrez tezlit-agi, Isli, d tizlit n lfuruḥ, aql-aɣ di tafsut, ijeǧǧigen, mbeɛd tafsut, ad kemmlen diɣ lfuruḥ, d anebdu, d wid ara ijewǧen, ttmenni merra timeɣriwin tiseɛdiyin à l'avance. Tizlit-agi, d tizlit n Taḥya i d-tenniḍ, Dda Ḥlal Yeḥya, qqaren-as Taḥya, d yiwen uɣennay, Allah yerḥmu, ncallah aseqqamu-ines di lǧennet. Di lǧennet, parce qu'il n'a pas fait quelque chose. Donc, d yiwen ixeddem mliḥ da di lǧiha-nneɣ. D'ailleurs, yesɛa un vocal, c'était un artiste à sa façon, à sa manière, tfehmeḍ-iyi. Il est artiste weḥd-s, yesɛa un truc artistique iman-is. Iman-is. Donc, voilà, c'était un hommage, hein, c'était un hommage. Ddmeɣ-tt-id, Terriḍ-as tajmilt, en tout cas, tgerrez, txedmeḍ-as akk le son et l'acoustique-agi, teffeɣ-d vraiment tgerrez. Alors, ad ɛerḍeɣ ad ɣreɣ kra les messages s lemɣawla, ad nsel i tezlit taneggarut. Mass Ɛmici Ɛadel si Lpari, ad yesɛeddi azul d ameqqran. Bon, ad wen-t-id-iniɣ kan à l'avance, d akken llan kra n les messages meqqrit mliḥ, donc ad ɛerḍeɣ ad ɣreɣ en diagonale am akken qqaren, puisque sinon impossible. Donc, Ɛmici Ɛadel, ad tesɛeddiḍ di Lpari, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran, merra i twacult-ik, i tmeṭṭut-ik, xali-k Saɛid, xali-k Saɛdi, Lila, Dalila, arraw-is dagi i Fransa neɣ di tmurt, yemma-k, baba-k, Yasin, Silya, Lamya, jida-k, tettlimeḍ yellan di Meqleɛ, Luk d Ɛzuzu, xali-k Saɛid, Ḥasen, xalti-k Saɛda, yelli, gma-tneɣ, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ, en tout cas tselmeḍ merra ɣef At Xlili, ur tettuḍ ara akk imeddukal-ik, twacult-ik, taddart-ik i merra, imezdaɣ akk n Buyala. Voilà, tanemmirt. Puisque ur zmireɣ ara ad ɣreɣ les messages iɣezfanen, c'est impossible, ur nesɛi ara aṭas n lweqt. Gma-tneɣ Massinissa Bahlou, tceggɛeḍ-aɣ-d la photo-agi, Bgayet, akked umeddakel-nneɣ Saɛid, tconnecté la tablette? Voilà, tagi d Bgayet. Tanemmirt. Allez, ad dduɣ s lemɣawla. Le message-agi diɣen akin s lemɣawla. Azul fell-ak a Redwan. Yunes Imsisnet, ad yesɛeddi azul d ameqqran merra i terbaɛt n BRTV. I Farid Kamal Tarwiḥt, u tettara diɣen akin, yeqqar nefreḥ mliḥ i lMOB imi tkalifya ar temlilit n taggara n tbuqalt n Lezzayer. Azul d ameqqran diɣen deg twacult-iw, tanemmirt tameqqrant, ur tettuḍ ara imeddukal-ik Sofiane, Kamal, Ḥalim, Murad, Farid, Crif, Zuhra, Naǧiya, Katia, Nihad. Redouane, tu as dit que durant le mois d'avril, tu vas nous passer juste des chansons qui parlent sur, voilà, Ḥakim Tidaf. Y a pas de souci, gma-tneɣ, mi teẓriḍ azekka ad ruḥeɣ, mi ad d-ifk Rebbi hna ad d-uɣaleɣ le 24, ad nesɛeddi tizlatin-agi. Saɛid, ad nsel abruy n tezlit taneggarut sɣur dima Mass Ɣezli, tagi-nni instrumental. Instrumental, donc, ad nsel quand même abruy di lmusiqa kan, lmuziga kan, d aẓawan kan, i lmend-nwen i merra. Voilà, wagi instrumental, lmuziga kan, dima deg uḍebsi-agi n Mass Ɣezli, tettwalim akka yid-neɣ, i d-yeffɣen 2014, tzemrem ad t-id-taɣem, imi c'est vraiment un bon travail, en tout cas, le côté acoustique, akked akin d imeslayen, tizlatin akkagi variées, ɣef tayri, ɣef tyemmat, cebḥit mliḥ mliḥ. Tzemrem ad t-id-taɣem ihi. Allez, ad ɛerḍeɣ ad ɣreɣ kra n les messages, syin akka ad theggim iman-nwen ad tecnum tizlit-agi-nni en live, srid, Baba Lḥaǧ, akkagi, lemqam-agi di Taxuxt. Azul fell-ak a Redouane, je te souhaite un bon voyage, une bonne réussite dans tes études que tu vas faire en Chine et un grand bonjour au personnel Berbère TV. Wagi d Ɛmiruc Aḍebbal, tanemmirt a Dda Ɛmiruc, tanemmirt-inek. Le message-agi-nni, azul akk i terbaɛt n Berbère Télévision, Qased Hacmi di taddart At Ubelɛid di Cmini di Bgayet, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran merra i Imaziɣen, i Berbère Télévision, i twacult-ik i yellan akka dinna di taddart-ik, les cousins-inek, wid yellan di Lezzayer, gma-k i yezedɣen di Toulouse di Fransa, d tmeṭṭut-is Patricia. Voici la photo de ton village, isem-is taddart-ik a gma-tneɣ i d-tenniḍ. Village At Ubelɛid. Allez, Saɛid, taddart At Ubelɛid. Tanemmirt, tagi d taddart At Ubelɛid. Surfet-iyi. Tanemmirt, allez, ad dduɣ, aṭas, aṭas. Ula nniɣ-awen-d ur ttceggiɛet ara les messages, remarqué, mi wen-d-nniɣ ur ttceggiɛet ara les messages, i d-tesseḥmam-d abendayer. Azul fell-ak, Redwan Leḥsen Meddur, ak-iqqar, tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ, tebɣiḍ ad tesleḍ i tezlit Meɛtub, aṭas i d-nesɛedda Meɛtub a gma-tneɣ, mazal t-id-nesɛeddi, tanemmirt, yeḥzen Lwad Ɛisi, ddurt-nni i d-iɛeddan i wen-tt-id-sɛeddaɣ, ad tbuddeḍ sslam i twacult-ik merra, les cousins-inek di Le Havre, Fazia Meɛtub, arraw-is merra, Vanessa, Melissa, les deux jumeaux, Skilan akked Maïva, ur tettuḍ ara Yanis, mebla ma tettuḍ tawacult-ik di Lezzayer neɣ di tmurt i merra, ur tettuḍ ara baba-k Yidir, di Ddyar Lǧemɛa, tanemmirt tameqqrant. Le message nniḍen, sya akka ad nsel i tezlit-agi-nni tamezwarut, Anect-agi n lmisaj-agi. Malika Ḥeddad, nettat ad tesɛeddi azul d ameqqran, attan di Montréal, ad tesɛeddi azul d ameqqran merra i BRTV, twacult-is di Lezzayer, di tmurt n Leqbayel. Azul d ameqqran i yemma-m ɛzizen, Werdiya, i yettnezzihen dima tadwilt-agi, neɣ as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Tettwali-d lawan-agi, tanemmirt. Baba-m ɛzizen diɣ akin, yessetma-m Kahina, Diduc, Ferruǧa, di Marikan, ur tettuḍ ara gma-m Jugurta Rabaḥ, di l'Afrique du Sud, afud igerrzen, ur tettuḍ ara diɣ akin imezdaɣ akk n At Buwaddu akken ma llan. Tanemmirt. Allez, ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi, keččini a Mass Ɣezlan, akked, suref-iyi, a Mass Ɣezli, akked gma-k Belɛid. Voilà. Tizlit-agi-nni, Baba Lḥaǧ, voilà. Ɣef yiwen n lemqam n uɛessas akka di Taxuxt, ad d-ifeɛ Rebbi akk s lbaraka, iɛessasen akk n tmurt n Leqbayel, i lmend-nwen, serrḥet-as ihi. Ddunit ɣur-i d lfani, d abrid ad nɛeddi, s igellil s umerkanti, yiwen ur d-yettɣimi. Ay zzman Sidi Naji, ɣur-k i nettɛenni, ayen i nebɣa ad t-nawi, s leɛdel-ik a Rebbi. Ay ḍher zdat lḥara, asefsi ger ifassen-is, aberq latay d lqahwa, ay hegga-t zziyar-is. Ay ḍher zdat lḥara, asefsi ger ifassen-is, aberq latay d lqahwa, ay hegga-t zziyar-is. S kra n wi d-yusan s nniya, yesqeɛd lsas-is. Iḥers ur t-yeǧǧi ara, yedduri d acraḍ-is. Ddunit ɣur-i d lfani, d abrid ad nɛeddi, s igellil s umerkanti, yiwen ur d-yettɣimi. Ay zzman Sidi Naji, ɣur-k i nettɛenni, ayen i nebɣa ad t-nawi, s leɛdel-ik a Rebbi. A Rebbi deg-s ɛennaɣ, awi-t-id ad t-ẓreɣ, amɣar ɛzizen nnumeɣ, bɣiɣ ad yis qqimeɣ. A Rebbi deg-s ɛennaɣ, awi-t-id ad t-ẓreɣ, amɣar ɛzizen nnumeɣ, bɣiɣ ad yis qqimeɣ. Lehdur-is ma ara sen-sleɣ, ma yella weɣbel yeffeɣ, ṛṛeḥma-is ad tt-afeɣ d webrid ay aɣeɣ. Ddunit ɣur-i d lfani, d abrid ad nɛeddi, s igellil s umerkanti, yiwen ur d-yettɣimi. Ay zzman Sidi Naji, ɣur-k i nettɛenni, ayen i nebɣa ad t-nawi, s leɛdel-ik a Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i Mass Ɣezli akked akin d gma-s Belɛid. Tizlit-agi tecbeḥ mliḥ, nniɣ-d, terram tajmilt akkagi i Baba Lḥaǧ, donc di lemqam-agi-nni. Voilà. Din i d-nekker, din i neḥfeḍ, dinna. Tidet. Ah oui. Aṭas i d-iɛeddan inaẓuren syin-a. Tidet. Donc, eh ben, en tout cas, nettsellim akk ɣef imezdaɣ i yettruḥun ar uɛessas-agi. Alors, ad kemmleɣ kra les messages-nni, akka s lemɣawla, sin akka ad nernu diɣen, akka ad nesqerdec ameslay yid-k. Azul d ameqqran sɣur Asnun Zuhra, i Cabḥa, Gebhiden, Ɛziza n At Ḥmed, diɣen akin. Gebɣiden akked Ɛziza n At Ḥmed. Allez, ad dduɣ s lemɣawla, mi nniɣ-awen dayen ur d-rennut ara les messages. Fazia di Meqleɛ, ad tesɛeddi azul d ameqqran merra. Ad k-teqqar, bon, abrid n talwit, tanemmirt a weltma-tneɣ, bon séjour di la Chine, je te remercie pour la bonne soirée que tu animes, j'embrasse tout le monde, l'équipe Berbère TV merra. Tanemmirt tameqqrant a weltma-tneɣ, Fazia di Meqleɛ, merci beaucoup. Ḥakim, azul fell-ak a Redwan. Ḥakim Mukrez, akka i isem-ik di Facebook, mi aqad d-tiniḍ isem-ik di lmessage a gma-tneɣ, ad nwali la photo-agi ad tceggɛeḍ, akk umeddakel-nneɣ Saɛid Raǧi, d ul, akkagi d yiwet n temda n waman, tesɛa anamek n wul, neɣ la forme n wul. Voilà, tanemmirt i Saɛid, tanemmirt. Voilà, ad kemmleɣ ad ɛerḍeɣ ad d-rnuɣ kra les messages, ad dduɣ s lemɣawla diɣen. Azul, Ɛebderreḥman Bracmi, ad yesɛeddi azul d ameqqran merra. I Nna Semḥan Tafrawest, non, Tafrawsent, Tafrawsent. Nna Semḥan Tafrawsent, gma-tneɣ, j'espère ɣriɣ-d en tout cas akken ilaq. Ḥusin Waɛli Amecṭuḥ, azul a Ḥuḥu, j'espère ur k-yuɣ wara. Ḥusin Waɛli, netta d isɛedda azul d ameqqran merra i wid d-ittwalin, ladɣa azyin tanemmirt tameqqrant i Mass Ɣezli, u tebɣiḍ ad d-tiniḍ diɣen Kamula Mga, joyeux anniversaire i yemma-k Nura, Yuya, Waɛli, ad as-tiniḍ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i txeddem i wakken ad k-tɛiwen, ad tili ar yidis-ik. Fait pour moi, ɣef wayen akk i txeddem i keččini, évidemment, i weltma-k Fella, ur tettuḍ ara diɣen akin ad d-tiniḍ tḥemmleḍ-tt i merra aṭas, aṭas. Ad nwali la photo-agi ad tceggɛeḍ a Ḥusin Waɛli akk umeddakel-nneɣ Saɛid Raǧi. Donc keččini akk d Nura akked weltma-k diɣen Fella. Eh ben, joyeux anniversaire i Nura, teẓram llan yid-neɣ, d inebgawen yid-neɣ, ddurt-nni deg iɛeddan. Tanemmirt a Ḥusin. Allez, ad kemmleɣ diɣ kra les messages s lemɣawla. Glamin si Los Angeles. Netta k-iqqar azul fell-ak, Redwan, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran i yemma-k i tḥemmleḍ s waṭas, i baba-k, akk i watmaten-ik, i weltma-k, ur tettuḍ ara diɣ akin les petites nièces-inek i tḥemmleḍ s waṭas, xuṣṣent-k s waṭas, aṭas. Tanemmirt akk nekkin a Redwan, tanemmirt a gma-tneɣ, ur ẓriɣ d acu-t le dessin-agi ad tceggɛeḍ, ma d kečč i t-yeddisinin. T-id-nwali umeddakel-nneɣ Saɛid. Simi d-qeɛdeɣ. Eh ben, eh ben. Mačči d nekk, la photo d-iddan tdewwar déjà. Ad ǧǧeɣ afus-iw ɣef l'écran. Akka. Twalaḍ, twalaḍ. Maɛlic, maɛlic. En tout cas, c'est qu'un dessin. Ass-nni ixedmen netta la rotation Glamin si Los Angeles, as-d-iɛawed aceggeɛ, as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Le message-agi, azul fell-ak a Redwan, Akmuc Muḥend. Donc, keččini seg Waqquren, ɣriɣ-d le message-inek deux fois iḍelli. Donc, ass-agi fiḥel, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran merra i twacult-ik deg Waqquren. Akmuc, imdukkal-ik merra. Tanemmirt a Muḥend Akmuc, tanemmirt. Alors, les messages mazal, Allah ibarek. Nniɣ-awen d ayen ur d-rennut ara aceggeɛ. Mass Ɣezli, bɣiɣ ad d-fkeɣ akka asteqsi. Keččini, n At Yanni, sell azekka di lehna ad tili tmeɣra tameqqrant di tzeqqa l'Alhambra di Lpari akk ucennay-nneɣ Yidir, ilmend n tefsut Imaziɣen. Acu ad d-tiniḍ ɣef Yidir akkagi? Amek i t-tettwaliḍ kečč? Yidir d anaẓur ameqqran. Yidir netta i lewhi-nneɣ. Yidir, ansi yekkes aḍar, ad t-nerr nekkni. Parce que ur ɣ-ittaɛraq ara ubrid. Teṭṭafarem lǧeṛṛa-s, i d-yenǧer abrid i d-yenǧer, netta d wiyaḍ nniḍen. Voilà. Non, non, beaucoup plus Yidir, nekkini, nekkini, personnellement. Mačči, c'est sûr, aṭas i yellan. La Ferḥat, la, aṭas i yellan, il y a plein, il y a plein. Mais Yidir, nekkini, ar ɣur-i, keččini, voilà, Yidir, lewhi-nneɣ. C'est notre repère. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas, ad s-nini azul d ameqqran i Dda Ḥamid, i yellan yid-neɣ sgellin kan, justement. Tura d'ailleurs, ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi ẓriɣ tura kan, j'étais très, très content. Juste, nniɣ-d yella yid-neɣ dagi. Allez, ad ɣreɣ message-agi, Akmuc Aɛrab, ad k-iqqar azul fell-awen, azul Redwan, ad teslimeḍ merra ɣef yimdukkal-ik, Akmuc Muḥend, sslam-ik deg Gurta, wagi, Yaji Gurta, wagi d ameddakel n wagi-nni n tura, Belɛid Zidan, Racid Zemmur, Belɛid Yazid, teslimeḍ diɣ ɣef la bibliothèque de Raffort, akked iqeddacen-ines i merra, taddart Iwaqquren. Saɛid, ɣur-k la tablette, ad nwali arrac-agi. Ad nernu diɣ akin la photo-agi-nsen nniḍen. Mass Ɣezli, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka, d acu tettuḍ tura ad Voilà, justement, parce que mmektaɣ Lewnis Ayt Mengellat, ncallah, ad d-fkeɣ le péché, ttmenniɣ-as ad d-yuɣal. Ah, voilà, ad d-yuɣal, ncallah. D'ailleurs, il est bien, normalement. Ncallah ad d-yuɣal en force. En forme, ad ixdem diɣ aṭas n tmeɣriwin. Aṭas, aṭas. Tanemmirt a Mass Ɣezli. En tout cas, mazal ur nekfi ara. Bɣiɣ kan ad ɣreɣ kra les messages-iw akka, ad ɛerḍeɣ ad ten-nekfu, sin akka ad nemmeslay, ad nkemmel ameslay. Samiya si Lpari, nettat ad tesɛeddi azul d ameqqran merra i wid i ixeddmen di Berbère Télévision. Kemm, le message-inem meqqar, a weltma, ad ɛerḍeɣ kan ad t-id-nḍer s lemɣawla. Ur tettuḍ ara diɣen akin imawlan-im i tḥemmleḍ s waṭas, Dehbiya d Saɛid, atmaten-im, yal yiwen s yisem-is, ur ten-id-qqareɣ ara, i weltma-m diɣen akin, xwali-m, yal yiwen s yisem-is, wid yellan di La Rochelle, wid d-ittwalin tadwilt-agi, wid i ixeddmen di Berbère TV. J'ai appris, teẓriḍ d akken ad ruḥeɣ ar ṣṣeḥ, la Chine, là, ma mère ne sera pas contente. Eh ben, lɛayb, nettsellim d ameqqran aṭas ɣef yemma-m, mais je suis obligé ad ruḥeɣ, mais ad d-uɣaleɣ di lehna. Maɛlic, la photo-agi kemmini akked yemma-m ad tt-id-nesɛeddi, suref-iyi ur d-udireɣ ara ismawen n wid fi d-tselmeḍ, puisque lweqt yeǧǧa-yaɣ. Ruḥ a Saɛid, la tablette. Ah? Iwa akka? Tablette-agi tesbehbay-as, tebɣa ma tesbehbay akka ma tebɣiḍ ad tɣiwleḍ. C'est bon? Aju kan ad tekkes. Voilà, tagi ihi d yemma-m, a s-iniɣ azul d ameqqran. Tanemmirt. Tanemmirt, donc, kemmini d Samia si Lpari. Tanemmirt a Samia, allez, ad dduɣ s lemɣawla, nniɣ-awen-d ur d-rennut ara, ceggɛet les messages, xaṭer neɣ ma ula yesdécourage, mi ḥebseɣ ur d-qqareɣ ara. Sifax Tamsawit si Rafour Iwaquren, kif kif a Sifax. Le message-inek meqqar, je vais essayer ad ɣreɣ s lemɣawla. Ayen d-iruḥen kan zdat wali-w, azul fell-ak a Redwan. Akken ma nella di Berbère Télévision, akked inebgiyen-ik n lḥermat, tanemmirt. Tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik i twacult-ik akk tamasiwt, d Kicadi, yemma-k, yessetma-k, atmaten-ik, leɛmum-ik, tawacult-ik i merra, bla ma tettuḍ imeddukal-ik, seg-sen, voilà, Akmuc Muḥend, igaden akk i d-uddreɣ tura, d imeddukal, tketbem-d akk les messages, Ḥeddad Lwennas, Zemmur Racid, Tamasiwt Fares, akked Ḥeddad Muḥend. Tanemmirt tameqqrant. Le message-agi-nni, azul fell-awen ay Imaziɣen, Dihya Daḥlis si Ɛin Zawiya, tesɛedda azul d ameqqran merra i twacult-is Daḥlis en général, yemma-s i yellan di Fransa, akked wid akk i tt-issnen, imeddukal-is merra, wigad akk i iḥemmlen, wigad akk i tḥemmleḍ, u tettmenniḍ ccfa i jida-m, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, u teqqareḍ tanemmirt i unebgi-agi-nneɣ. Tanemmirt. Bon, imi wen-d-qqareɣ ur d-rennut ara les messages, ttwaliɣ d akken-nni ccɣel deg ubruri, donc ad ḥebseɣ dagi, malheureusement, puisque ur zmireɣ ara. Donc, Mass Ɣezli, bɣiɣ tura, uqbel ad nemmeslay ɣef finat, ad nsel i tezlit tis snat, Saɛid. Donc, ɣur-k ad tettuḍ pause, yak? Puisque ad naker ciṭuḥ di tedwilt, d ayen ibanen, ad ɣ-d-tecnuḍ tizlit-agi-nni, tis snat di l'album-agi-nni, en playback, anda s-teqqareḍ Weḥci, weḥci. Tagi, donc, smektiɣ-d kan tenniḍ-d ɣef Weḥci, weḥci, nniɣ-ak d yiwen yeḥmalen, yeḥmalen, netta truḥ, netta yeṭṭafar-as, ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. I wakken ad d-tuɣal ɣur-s. Allez, ad s-d-nsel ihi, en playback, yid-k, akked umeddakel-nneɣ Saɛid Raǧa, d-iceggɛen i tizlit-agi, Weḥci, weḥci, surfet-iyi. Atan alammi yessawal, ur d-rriɣ awal, mazal deg-m yettraǧu. Akken bɣun ilin leḥwal, settu-yas ccwal imi d kemm i yettargu. Atan deg-m yettargu, kemmini yessefru, fell-am iɛedda lmuḥal. Atan yettaru yettru, am netta am yimru, imeṭṭi lmidad acḥal. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Allen-is cubbent inessis, ɣazent akk udem-is, derɣlent seg imeṭṭawen. Ul-is ur yufi idis, ara d-yerr tili-s almi yebḍa d ulawen. Semmem ula d imawen, ur d-inṭiq yiwen, ad yerr asif ɣer lḥedd-is. Aman ddan d asawen, undan ilsawen, tayri yebɛed lbaḥr-is. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Weḥci, weḥci, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Atan yettɛassa itran, yessen deg yigenwan, deg-sen yettwali udem-im. ɣef yisem-im, i d-yeqsed ssem-im am lecfar am isegna. Acḥal yettagad iles-im, yak ur tessuqas-im, beɛjent ula deg waman. Aweḥsiw, aḥsiw, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Aweḥsiw, aḥsiw, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Weḥd-s kan i yettɣimi, ur ssen ara melmi la yaf tin yecban ara ɣer-s. Yerra-tt i lweɛd d tsusmi, ur d-igri imi la d-iheddren iɣil-as. Tuɣ-itent armi d iɣes, tazmert-is tenɣes, ur tefhimeḍ acimi. A tin yettraǧun yuyes, yettargun duqqes, qqim yid-s kan d iɣimi. Aweḥsiw, aḥsiw, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Aweḥsiw, aḥsiw, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Tgerrez mliḥ, tanemmirt tameqqrant a Mass Ɣezli ɣef tezlit-agi. Tecbeḥ mliḥ, mliḥ. Alors, uqbel ad wen-fkeɣ awal. Taɣect-agi kan, daɣen, ilaq ad t-id-nini, taɣect-agi n Ibrahim Kayes, Allah yerḥmu daɣen. Ibrahim Kayes. Il était notre guitariste à l'époque, taswiɛt-nni Igawawen. Asmi d-kecmeɣ comme bassiste ar groupe Igawawen, il était bassiste. Yeǧǧa-yi amkan-is, yuɣal guitare électrique, xeddmeɣ basse. Txedmeḍ la basse. Oui, d'ailleurs, wali, yekkes iman-is si la basse. Yefka-yak amkan-is. Yefka-yi amkan-is, voilà. C'est important. Eh ben, en tout cas, donc, tenniḍ-d, d'ailleurs, voilà, ma kan, tenniḍ-d, Allah yerḥmu. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, yesɛa fell-as. Donc, uqbel ad wen-fkeɣ awal n taggara, i wakken ad nexdem isem-is, ad tselmem, ad ɛerḍeɣ ad ɣreɣ kra les messages. Mi nniɣ-awen-t-id ad ɣreɣ les messages, wid d-iwwḍen uqbel ad d-iniɣ belli atan nekfa, atan ur d-qqareɣ les messages. Xaṭer ufiɣ dagi les messages i d-tceggɛem ɣef 12:25, ur ten-id-qqareɣ ara, mi lɣayeb, teẓram d akken ur zmireɣ ara. Azul fell-am a Redwan. Isem-is Nadir Saɛdi. Alors, Nadir Saɛdi, ur k-ččureɣ ara tiṭ tamart, ṣṣut-agi-nni, bac ad d-iniɣ azul fell-am. Azul fell-ak, maɛlic, iban c'est une erreur de frappe. Iwakken kan qeṣṣer. Nadir Saɛdi, seg At Ɛisa Mimun, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i imawlan-ik, i weltma-k di Lezzayer. La petite fille, sa petite fille Mélina, ur tettuḍ ara argaz-is, akked le chanteur Ɣezli, d Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt tameqqrant. Le message-agi-nni sɣur, azul fell-awen a Redwan, ton invité, voilà, je voulais juste dire bravo Mob, imi tɛedda la qualification, azul d ameqqran diɣ i inebgi-inek, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran diɣen akkin imezdaɣ akk ibekkaren, Buzgan, Leqbayel anda ma llan, bon voyage a Redwan, ar tikkelt-nniḍen. Tanemmirt tameqqrant. Le message-agi, azul a Redwan, de la part de Dehbiya Ǧebbara, si Montreuil, nettat ad tesɛeddi azul d ameqqran meṛṛa i twacult Ǧebbara, tanemmirt. Pour vous faire plaisir, ad d-rreɣ akk ismawen-nwen, tawacult-nwen, ma ur d-qqareɣ ara les messages-nwen, puisque annect-ilaten, Yusef Ǧelwaḥ, si Philadelphia, si les États-Unis, kečč ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i twacult Ǧelwaḥ, yemma-k Nasira, baba-k Muḥemmed, atmaten-ik, yessetma-k, tawacult meṛṛa Uld Sɛid, ur tettuḍ ara diɣen akkin, aṭas i d-tuddreḍ, i ɛmum-ik, i ɛmumti-k, di Lkanada, di tmurt. Tanemmirt tameqqrant, tettwaliḍ-aɣ-d si les États-Unis, tanemmirt a gma-tneɣ, si Philadelphia, mais tettwaliḍ d akken ur zmireɣ ad d-ɣreɣ lmessage-inek i meṛṛa. Lmessage-agi, azul a Redwan, d Nassim Akser si taddart Iwaqquren, donc kečč ad tesɛeddiḍ sslam-ik meṛṛa i twacult-ik, i imeddukal-ik, i imawlan-ik i meṛṛa. Tanemmirt. Azul a Redwan, azul i Kamel, chapeau bas pour le chanteur invité et son groupe, igerrez mliḥ, tanemmirt. Admire par son stylo propre à lui, voilà, tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i Leqbayel, tanemmirt. Le 20 avril, tceggɛeḍ-aɣ-d, isem-is tizlit, neɣ ma d asefra ɣef le 20 avril, ad k-d-iniɣ tanemmirt. Maɛlic, ɛiwed-aɣ-d aceggeɛ, mi ur zmireɣ ad t-id-ɣreɣ, tekfa tedwilt. Usaɛid Sɛidun, si Terrebonne, si Montréal, keččini, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran merra i twacult-ik, i yimeddukal-ik, ama di Lkanada, ama di tmurt, i Mass Ɣezli diɣen akin, que j'ai connu en 1990-92 à l'école paramédicale de Tizi Ouzou. Donc, atan yessen-ik gma-tneɣ Usɛid Sɛidun. Atan di Lkanada. Atan ad d-ittsellim fell-ak a gma-tneɣ. Le message-agi-nni, azul fell-ak a Ṛedwan, Xayreddin Saɛdi, Xayreddin, ceggɛeḍ-aɣ-d la photo-agi, ur d-tenniḍ ara même pas isem-is teqcict-agi. Saɛid, err-aɣ-d kan la tablette, s'il te plaît. Yak a Saɛid. Voilà. Sseɣzi leɛmer-is i teqcict-agi, ur neẓri ara isem-is, tanemmirt, ur neẓri ara ma d yelli-k neɣ d weltma-k, tanemmirt. L'avant-dernier message s lemɣawla, n'oublie pas de publier cette photo. Gma-tneɣ, bon, tanemmirt ɣef le message-inek. Bon, azul. Alors, le message-agi, Ayt Ɛliwa, Salem Ayt Ɛliwa, ak-iqqar azul a Ṛedwan, tettsellimeḍ fell-aneɣ, Leqbayel anda ma llan, kulci mebruk i lMOB imi tkalifyi. Ad nwali donc la photo-agi n lMOB, truḥ, maɛlic, tura ad tt-id-rreɣ s lemɣawla kan, la photo-agi n lMOB a Saɛid. Yak a Saɛid? Err-aɣ-d la photo n lMOB, efk-d tameẓẓuɣt ar dagi. Ad s-nini kulci mebruk imi kalifyin ar la finale. Tanemmirt. I ẓriɣ, ẓriɣ. Le message-agi, azul fell-awen i merra, tebɣiḍ ad, Karim Zemmur, kečč ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran merra i nekkni, i wid akk yessnen, i twacult-ik, i ujewwur, ilɛeb à l'équipe nationale d'Algérie, isem-is Rafiq Ḥlic. Tebɣiḍ ad tsellmeḍ ihi ɣef Rafiq Ḥlic, tanemmirt tameqqrant. Voilà, ɣriɣ-d les messages-nwen. Azul fell-awen a Ṛedwan, lac du nouveau en harmonie. Zakiya n At Ɛebdelmumen. Azul fell-am a Zakiya n At Ɛebdelmumen, bɣiɣ ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran i twacult-im, i Meqbayel merra. Bon, ɣriɣ-d les messages-nwen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ d akken ma tceggɛem les photos, ceggɛet-d les photos n tudrin, parce que ur ilaq ara ad nesɛedday n'importe quelle photo, tceggɛem la photo n lǧameɛ, la photo n wexxam, tigi c'est des photos sɛint ara le sens. Ceggɛet-d les photos n yiwen, ma l'anniversaire n baba-k, yemma-k, mmi-k amecṭuḥ, la photo, par exemple, taddart, i ḥaǧa, mais ma tceggɛem la photo n lǧameɛ, la photo n tebrikt, la photo n wexxam, tagi la télévision, il faut qu'on soit un peu plus sérieux. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Mass Ɣezli, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, nuker ciṭuḥ n lweqt, donc tanemmirt-inek tameqqrant, ad d-smektiɣ aḍebsi-agi-inek i d-ssufɣeɣ deg useggas n 2014, taggara-agi i iɛeddan kra wagguren, évidemment, nettmenni aṭas ad t-id-yaɣen. Ad k-fkeɣ awal n taggara, ad d-tiniḍ les projets-inek, ɣef wumi diɣ i tebɣiḍ ad tsellmeḍ. Donc, ttsellim akk f wigad déjà ɣ-d-ittwalin akka kan, ttsellim akk f Izzayriyen, ttsellimeɣ akk les gens de la psychiatrie Oued Aïssi, l'hôpital psychiatrie, imuḍan, yakk wigad i ixeddmen dinna, bon. Mais les projets, je suis en train, ncallah, tura ad xedmeɣ yiwen uḍebsi s lebɣi-inu, d'ailleurs, ad ssewjadeɣ, anda imeslayen d win ad ten-ixeddmen, Sɛadi Qasi, d'ailleurs, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. D yiwen umedyaz ixeddem tamedyazt tgerrez, d'ailleurs, aṭas n warrazen i yewwi dahi di tmurt et tout, yettwassen mliḥ, Sɛadi Qasi, ad ttsellimeɣ fell-as. Donc, atan xeddmeɣ, ad xedmeɣ le prochain CD, je suis en train de le préparer. Voilà. Bon, le temps, je sais pas, parce que xaṭer ma txeddmeḍ, tzemreḍ aseggas, tzemreḍ sin, tzemreḍ ur d-teffeɣ ara yakk, tzemreḍ, voilà. Nettmenni ncallah ad d-iffeɣ, ad d-iffeɣ, ad d-iffeɣ, mais d acu? Voilà, ncallah kan ad t-id-nawi xir n wagi d aya, ur nxeddem ara moins. Voilà. Donc, tekfiḍ sslam? Bon, ttsellimeɣ akk f wigad i d-ibedden akk yid-neɣ tura akka kan. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ɣezli. Quand même, ad s-nefk awal d amecṭuḥ i gma-k, Belɛid, ad isɛeddi s l'émission, netta ẓẓaẓ kan micro. I kečč a Belɛid, ɣef wumi tebɣiḍ ad tsellmeḍ, azul fell-ak, imi d azul, umi meṭṭu d taggara diɣ. Ẓẓaẓ-d s amikru. Azul fell-ak, ula nekk ad ttsellimeɣ akk ɣef la famille, yemma, baba, toute la famille Ɣezli, At Yanni kamel. Merci. Tawacult akk Ɣezli. Tanemmirt tameqqrant a Belɛid, tanemmirt daɣen akkin a Mass Ɣezli. Tanemmirt en tout cas, j'espère nemmeslay-d ɣef kullec, ulac acu nettu. Anda d-sellmeɣ ula ẓriɣ les appels isawalen, isem-is daɣen akkin les messages. Voilà, aql-i dagi a Saɛid, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant i kunwi merra i d-isawlen, i kunwi merra i d-yellan yid-neɣ, ad s-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i Saɛid Raǧi, ar usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt, tanemmirt i Mass Ɣezli i d-yerzan ɣur-neɣ, tanemmirt i Belɛid gma-s, taqcict-agi d-yeddan yid-wen ur tt-tettut ara. Voilà, tagi d tameṭṭut-iw, Nabila isem-is, donc nettat d'ailleurs ha nxeddem les archives. Voilà, d tameṭṭut-ik Nabila, donc tettsellim fell-as ula d nettat. Tawacult-ik merra, yemma-k. fell-ak. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen merra i kunwi i d-ittwalin. Am akken wen-t-id-nniɣ d akken ad ken-ǧǧeɣ kra n wussan, imi ad ruḥeɣ Shanghai, live, d leqraya. Ad uɣaleɣ ɣur-wen di lehna ass n 24 di avril, 24 avril, je reviens vers vous, mais je vous laisse pas tout seul, puisque ad yili yid-wen, votre émission de Nuit d'Affaires, elle continuera avec Hakim, et moi je serai là à ma place, ad d-ifk Rebbi lehna, le 24 avril, ass n 24 di avril 2015. Ad ɣ-yawi Rebbi bxir wa ɛla xir, wa ɣ-d-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, i wakken ad nkemmel dima nesɛeddi yid-wen lewqat i d agerrzen. Ḥemmleɣ-ken aṭas am akken wen-t-id-qqareɣ myal tikkelt. Donc, kemmlet dima ttwalit tadwilt-agi-nneɣ. Nekkini, ma d igla-k ad stufaɣ, ad wen-d-sawaleɣ myal tikkelt ar tayeḍ. Et je vous tiens au courant di la page Facebook n tedwilt-agi, Ddunit d Afares, Berbère TV. Ttḥadaret s waṭas, aṭas iman-nwen, s tezmert imensi-nwen. Bonsoir i kunwi d-ittwalin di Lkanada, Lmarikan. Tanemmirt imi tɛawzem yid-neɣ. Iḍ ameggaz, tirga lɛali di tmurt n Lezzayer neɣ dagi di Fransa. Aql-aken-id deg wul-iw. Je vous embrasse aṭas, aṭas. Iḍ ameggaz, tirga lɛali. Ttḥadaret iman-nwen. Ar timlilit. Tanemmirt.